Hashtag trending saat ini. Pratowo, the next leader. Nah, salah. Next leader. Salah una eh. Baru jo depe berita negatif eh banyak. Menyebar berita hoax. Apa yang torang sebarkan? Contoh, bilang kena apa? Bogem, orang keroyok. Nintau tu kak da pi dokter, operasi plastik. Orang apa itu? Sapa itu? Ratna Semarki dang. Dia tu itu, ngoni pe orang. Yang anggota botarang dia. Ah, alasan ini kampret ini. Ah, terus, itu penyanyi? Ini siapa? Penyebar berita hoax juga tadi ya, ngoni pe orang toh. Dia itu dikriminalisasi. Ngoni pe kasus terbaru. Apa? Tu Roni pasang ken on status, orang baik pilih orang baik. Nyatanya sekarang dia apa? Kena OTT KPK. Ngoni pe bos itu cuma tau janji-janji palsu. Paling tu lalu bilang kata, so undang ken on banya-banya tu perangkat-perangkat desa. So bilang di muka umum, perangkat desa akan naik gaji. Baru 3 hari so berubah lagi pikiran. Berita-berita hoax itu apa? Sapa anak buah itu? Pokoknya torang pe pendukung lebih militan dari ngoni. Torang ada emak-emak. Oh, iyo kang, pas. Itu emak-emak ada door to door itu dah apa? Militan, militan. Black campaign, militan, militan. Ih, ngoni kata jangan suson buat torang pe pendukung-pendukung. Ih, so terbukti, so ada pe video. Terus dia bakampanye, buka-buka baju. Apa itu? Pake sarung tangan. Ada istri nda? Nda ada istri. Pernah sih, itu. Pernah. Anak le kerja di luar negeri. Kong le gemulai-gemulai, kai-kai. Pokoknya tu pendukung Pratowo, torang samua maso surga. Apa itu, Dok? Biasa, film orang dewasa. Oh. Wih, kirim dang. Oh, jang pa dia, pa kita jo. Dia katu orang-orang pilihan surga. Iya, iya. Iya, jo. Oh, iya. Baru itu, Tok. Baru. Wih, jang kok jo bawa-bawa masalah daging di masalah politik, eh. Oh, nimbole. Karena kan bilang tadi ngoni pe orang-orang mo maso surga, nimbole bawa bagini, nimbole bawa ini bagini. Eh, cabut, eh. Woi. Oh, cabut, yo. Oke. Oke, makasih, Tok. Kita dang na kirim, kita dang. Tapi ambil, Pak, Bu. Huh, gaga, eh. Pas bauni kayak ini malam-malam ini, ujang. Suka? Boleh, so. Kamu suka, berarti nda. Kalau nda, berarti suka. Suka? Suka, ya? Berarti nda. Mau ketik juga. Nda dang. Nda, no. Kalau kita mau. Nda usah bahas kok tu politik, ya, sama-sama tu orang kok di sini. Nah, kok lebih dulu bahas? Kita kan nak mau bahas, mau bahas. Kita juga, dang. Nah, sekali. Iya. Oh, ke mana? Tu Alto dia kirim tadi, nih. Undang. Sudah so dari dulu, kitorang memang baku sayang. Opa deng oma so kase contoh, sampe tua baku sayang. Uti so kaweng deng